Halva õnne korral võinuks aga päev kujuneda väga õnnetuks. Nimelt sattus kohe uppumisohtu 7-aastane laps. Halvim hoidis ära 16-aastase vetelpäästja abilise Timo otsustav käitumine. Kahetsusväärne juhtum leidis Pühajärve rannas aset eile õhtul, ajal kui toimus rannapiduri kavaüritus ja sinipuu heiskamine. Valla poolt rajatud liivtornist lasi alla 7-aastane poiss, kes sattus uppumisohtu. Hindasin kõigepealt olukorda ja seejärel läks nappi peale, hüppasin vette, mõjusin sinna ja tõin neljandale. Ta käis vee all ja oli vee peal, et ta nagu võitles oma elu eest. Selles suhtes, et ta ei oskanud ujuda, et oli paanikas. Ehmatus oli suurem kui nagu asi ise. Ainuke ohutusele kutsuv nõue oli vaid toru otsale kleebitud silt, mis näitas ära vee sügavuse. Asi lõppes ehmatusega, et igaks juhuks kutsuti kiirabi patrulli kohale, et last kontrollida, aga ei olnud häda midagi. Eluohtlik ei olnud midagi. Ilmselgelt tuleb lastel rannas silma peal hoida. Teine supluskohtade riskigrupp on purjutajad. Kui nad randa tulevad, esimene asi, et otsigu üles rannavalvur, täpsustagu rannareeglite ära, täpsustagu, kui sügav on vesiga. Ärge jätke lapsi järelvalveta ja on 2 asja, mis ei käi kokku rannas ka. Ja 2 asja, mis ei käi üldse elus kokku, on autorool ja alkohol ja täpselt samamoodi käi vesi ja alkohol. Pühajärve vald otsustas täna atraktsiooni sulgeda ja loodab leida mingi mõistliku lahenduse, kuidas seda ohutult edasi kasutada. Tänaseks